Higher secondary satlang ang thek kapaklang Karbi anglong or changdeng along phan trokebra tokbor nerkep kebra isi cover salong phan sirkep kebra tokbor sirkep kebra isi lapen science ang deng along phan nerkep kebra hini penkyun KSA dila head branch pen inut keba sadlang kachipaun dunabang phiaphan karchu Dongga Mukam Police Outpost Kaparo Dera Mukam Hansia Rongame Karkensing Hansia Supi Mohima Hansipi Artaningan Kretrok Hempen Avedet Kardom Karbi Prime Time Longpen Nili Birta Thanbang Sami Monica Mirikpi Nom Birtang Tonpen Arjuitha Pining Higher Secondary Arts Commerce Lapen Science Asat Langalong Karbi Anglong Ben Pangrumpet Bang Suri Trokra Bang Paroi Sida Bang Pli Atharia Samiatum Satlang Tokdun La Song Bong Ben Ket Homang Deng pen bang suri plira bang pokebra pli satlang undun seba pen higher secondary satlang ang thek kepaklang ateng pen Karbi anglong pen bang suri trok susia tharia samietum satlang tokdun si kadoko pen bang suri plira bang pokebra pli satlang chapaundun rinti la song bong pen art sangdeng bang suri nira bang pharu plira plikebra cc la song bong pen art sangdeng bang suri nira bang pharu plira plikebra isi commerce along bang pharu plira hini lapen Science ang dengalong bang pharu plira plikebra hini abang pu bang phiatum chapaundun sadlang kyuna phan ke arts along phan trokebra tokbora nerkep kebra isi commerce along phan sirkep kebra tokbor sirkep kebra isi lapen science along phan nerkep kebra hini henlo west Karbi along arts ang dengalong phan troksi kebra isi ra tokbora trokep an undun Aruni Phaing Koira Porni Sadlang ang thek Kilongpo nateng laki Don Bosco Junior College Singkiri College Don Bosco Higher Secondary School Lapen Badan Memorial Junior College pen Sadlang kitokdun anta Sadlang undunet asonsi theglong KSA dila head branch atumpen Aruni Phaing Koira Porni HSLC Sadlang kachipaundun bangpi sangpi hunmina ingtipi aphan karcho sai kedenga birta pherang kepen birtang pali Rong Plimplam Joyram Mingleng Arong Mekar Jacob Ingtia Supi Hunmina Intipi Aphan KSA Dila Head Branch Atumpen Karcho Sangpi Hunmina Intipi Alang Li Rong Plimplam High School Pensi 3rd Division Pen Kapang De Asad Lang Chapaun Dunlo Alang Li Kiduk Hektika Jok Alang Li Arta Kijum Hega Por Hood Pensi Penan Sopo Dosi Alang Li Somarta Panghinilo Asomar Bangini Apor Hood Ansitame Loka Charlie and Athu Aning ke hang parpi ajok Rong Plimplam High School along si Charlie Dunlo Alang li school ke dun Apor Hood sitame Asochi Bupon si school da Dunlo Lapen alang li chor ahem da thang ta ave sita alang li Jebor Ipen HSLC ang deng asad lang chapon Dunlo La si KSA dila head branch pen alang li HSLC ang deng asad lang chapon Dun pen ninggang sama jok sa alang li phan kalcho padoglam lo Lapen alang lipan KSA dila head branch pen si admission sitame Rabdun Pumsi Chachak Tekang Anparta Aningkan Wangson Thathaksi dila Howar long lo Charlie Bumara Tumaphan Ansose Kacharlie Nathu Aning Kirung Ji Mate Aning Kapahang Jepan Pura HSLC lapen HS asal lang kiunduna Tumaphan Karcho Asai Padopon Bear Lasi Pining le thoda non ke bang jibo sikachit lo ke chengsi Arui Malomsi HSLC lapen HS asat lang Kachapaun duna Tumaphan Karcho Padopon Thuji Aphan Kachisik Pado Pini itu dilai KSA head branch abitung pen ilitum kadu kawe lapen ilitum advisor saratum abidi pen ilitum phanang mumun pen ilitum pothot kachari nonovi kimi alang lituman kachari anse aningki rungi phan puran ilitum dilai KSA hoi pen rong Plimplam Joyram Mingleng ahawar mati Joyram Mingleng along inut Pon minai tipi alang li ke enut alang li chor do yelo pu phis tame alang li kachar dia hin aning khang pik lapen kachar dia aning khang pik jok alang li finance support vera phis tame alang li class 9 pen poso chi booking pen la school dun bom pinning an bang alang li la kiap ang dengan bang alang li pon lo lapen alang li kachar di ini tum ithegun long ning kang sama jok si alang li phan Anso se non puthot ke bang ilang sampai kacari pon pami phan anso se ani pa the ani pa rungi phan se pini tum alang li hem na humri lo lapen ayat pi mung des tame alang li thoni pa the phan Karbi pho pen ni tum achu kon lo
nili ningkan suri hini rakep aningkan nili inan dupok lo setame nili school kidun jephan kai kisame nili ning arlupen private asi nili 2017 ningkan mangki nili hemasar manda chardulo poson ni school dun ning hang pikti to hamas nili hemasar bangta tonto la ana nige hang pote chari dunot nili hemasar penta nili puna support lo lasi nili 2017 ningkan rongpen flam high school long nili sardo pen chiki dam pen anak tu nili phan usu che ba king pen sami nili phan na chari du noi nili phan na allowed pun dadlo lasi nili 2018 ningkan ma he prothome dikep ang deng nili dun thulo pen na ko 2019 ningkan ma ki nili February 15 pen nili SSLC examination to kon pen nili Autonomous State Demand Committee asonga tumpen aruni bhain kora player ni surithom kebra tro ra pharosir kebra crep ho a voters ato ASDC asong pen Lok Sabha kiligalong karjabdun holiram terang aphan votes ke jok arada tuma phan karju alam the kapajir abirta ASDC secretary publicity Daniel Teron lapen ASDC finance secretary Sanjay Kilinga tumpen birda kapang dakalam the karnu sasa hemalong birtang pale ASDC asong ben birda kapang dakpon lake surithom kebra trogra pharo sir kebra crep ho voters atuma phan ke non kachari bom BJP asong atumpen mentu nesita namunelo tangka maha pen chenglok ajara BD pen sitame la ASDC aphan aning kache theben kido theb voters atuma phan ke bayunelo puge non aphong Lok Sabha kiliga husi klang daklo anpar da Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen dimahasau arata tum autonomous state hang bomlang puge dak pen si klang daklo pusi alang li tumpen birta pangdak Lok Sabha kiligalong ASDC pen kache toidun abang phu kerem iya theke electronic voting machine tampering apotlo puta alang li tumpen pangdak la soput hak election commission of India atumaphan opposition party atumpen Kepachini upon Borilo Sitame alang litumben Kapachini alam RDP pedet mobile phone along le call divert ki bi meason thakhaksi electronic voting machine along sitame lapuson claim un puta alang litumpen birta pangdak ponthu lapene son pen kili kedem I atheke rong rub arlo rong ara tumpen ansose kapang tang ponji aphan kaching bai kaching sai damasap kadure ke do potlo lasila haya putha ke wang jerni kachepa ke inji aphan Sideng ponpo lapen ASDC asong atum keremi ke tangka maha kadure penta esonlo athe ASDC asong atum ningkan kresir cap suse tanglo kacharia jakong kachelong le lahai ke sung katora pensi party kapang tang jiaphan akatora dokoklo sitame lana ke sungang bong penta ASDC asongja po songja pi lapen ASDC asong along klembang phu bang phi atumpen song kapang tang jiaphan arjap thi pensi doloputa alang li tumpen birta pangda kiligalong kerem ke hai ke dopo ASDC asong pen kache toiduna bang phu remdet pupen ke autonomous state ke hang king ton kokke anso sisi kache song pang tang pon thupo Prabjin pen ASDC Central Committee atumpen koson pensi kilik kerem nang malahaya putha kaching bai padoponji lapen kaching bai arni autonomous state aputhakta RD dojor pen kaching bai padoponji putha alang litumpen lamthe pangdak NPP lapen John Singh Tikathar atumke arni ke dinga phangali alang litumke malomso apor phananchot alang litum mentu nepen ke Congress along lapen nonapong abang ki BJP asong atumalam lapen abidia tengpen ASDC asong aphan kili kapare MJ aphansi ke claim puta pangda BJP asong atum kili ke haike Karbi Anglong lapen dimahasau arada tumaphan ke meong thekali athema BJP asong pen kachari ji asorkar atum ke autonomous state napajir je puta alangli tumpen birta pangda normalom so porphan birta mointo monixna
Monjir Children Park cum picnic spot. A place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. See Monjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. Atorkimi outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atorkimi outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesire alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu Tharmit aduk Thelua kreng Chitronola Ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina Mopi puthor birtalong wang thuiglo. West Karbi Anglong Dongka Mukam Police Outpost Kaparlo Dera Mukam Japan Hansia Rong Maker Kensing Hansia Supi Mohima Hansipi Aruni Phain Koira player ni Arni Tili Plira Chiti Mapormalom Hempen Avidet Po Birta Pherangke Kelvin Terangpen Birta Kiribdun Longa Birta Kadu Sasa Hemalong Birtang Pali Birta Kiribdun Longa Teng Kensing Hansia Supi Mohima Hansipi Artaningan Kretro Kebang Deng Menmeji High School along si Charlie Dunbom Asar Bura Ben Than Bachnia Tengke Alang Phan Ketengke Choklapen Kedam Puta Awe Lapen Arni Kyong Penta Don Rabahem Arni Kyong Dodam Puta Awe Lapen Ke Ajir Bijur Po Tumalong Yedo Kijudun Puta Awe Bon Sitame Aruni Phain Koi Clear Nike School Sitame Dunde Thivin Thewan Ben Koson Lone Hempen Chingi Chethan Awe Pin Ben Awe Deklo Lasi Labang Sopo Hakasar Bura Lapen Rong Asar Jogjak Dongka Mukam Police Outpost along Palidamsi Lamhoy Bidamlo men ke Kensing Hansi nini rong men ke Deramuk Japan Hansia rong nang ni pin laksana ke bang kopi putha ko nang nini pini ke bang ke sar la kulo lam ke atnya ni kangsam kurbaran ni atnya ni kangsam badi dia por ni demo so alo so muhima Hansi di bahasa 16 ya sudi boy hai ini sini ke jam tok po ama কথাত কাই দিলাম তো আবিটা জামা তুমি আনবাং কি মুগি তো আমা আবিটা হইছে তো আমা দিন দিন পড়লাম খবর লো comentus kang bolo atumi yani kang bo so men ko muhima se muhima de konas school por no men meji men wi por bom di comentus kang bo to atumi kurbara ni ta atumi ani kan ada school dam nama dunde atumi ban school dunde pensi ko ana polo to hemen ka bide ta ধরো লাপু লাবেন লা বাজি কে থমরা চিটিম
มาล้มเป็นโผกับกับอะไร Arni ke ong pen hem ben ko pen ni ka che bhong kan che ka son an tum dum. India bangke hem do de bazar si tukta business koi dun di la hem di di tu ko de kon ni la to la sia bazar ti na jor tundu ama tu mi jala san se jor dun ama dana loko awai kan pine che dhong do ma tu mala bang ni dun de tan ni ya lo than the tu sin than Arni ke ong pen ko pen ni la son ale ko je pi long Arni ke ong pen son ni thom son ke dun ju son do ma ya tang ave sa la haita Ati mi men se pa ave de lo ma sin ang tum bang chin de lo ma sin ang tum khon the ma ke ing bo chok pa sang the lo ma. ang chok ko san the am lo amala ni hem atu non tanang gun hai sarkari kam ra lo ini ka sopo labang to wisna panda we hini bang dolo ne ni thama khan 12 baje baja jo ka chingki phun phen la ku pagor pongre amat komat ma pune na kulo dundun lo amada fike dag ne bong so pina amane na tu manan thani puta khama khan than hai de lo situ sitan ne la so pan lam ring ke asa pini din wa amane ja to pia dam lo ka chingki ke tu karbi dam sa chingki ke chingki tu so na non ta du Difurong parpirong bepar kalong aruni phaing koira phorni Karbi National Assembly atumpen kapang thirasai kapadopon birta nangli Karbi National Assembly mate thiek pen KNA hamai phudor sing terang pen japon si non ke bang ji wosi ga chiklo ni phai creasier ni ner ke pang de KNA mahang ke thegar ni katalon je phan aru ni phaing koira phorni difurong parpirong bepar kalong kapang thirasai ke de kapang thirasai long KNA hamai phula pen cheng lo KNA long lembang pubang pia tung chetong dun Karbi Prime Time manggala pon sing tomponi glau domi thak me kurang thu